Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uPulemoti iKaizer Chiefs yasithatha ke sigqibo ngaye. uPulemoti iKaizer Chiefs imnikeze icontract onyaka oyi-1 njengale ndlela enze ngayo phaa kuBruce Vuma. Ithi ke iKaizer Chiefs uPulemoti sisakuthuma nakule season into yokubana mfana omdala hamba ke uyosimela ke phaa kwisizini ka-2026-2027 phantsi koBetway Premiership. uPulemoti ke sithetha nje nani ke bevele ke entingile umfana omdala ehambe phaa neqela leKaizer Chiefs ebheka phaa kwilizwekazi laseSpain apho kumfana omdala iKaizer Chiefs uyozilolonga kwi-pre-season ilungiselela ukuvula ke kwesizini. Ekubalulekile into yokubana ke uPulemoti future yakhe ebengayazi umfana omdala and akho mntu ke ebeyazi ke umntu ke ebebambelele esidleleni ngoba udala zihamba iintsuku iKaizer Chiefs ayidivele ke malunga nekamva likaPulemoti. Ithi yavela ke iKaizer Chiefs yathi ke mfana omdala ke siyakuthatha sikunikeza icontract onyaka oyi-1 akuphinde uqhubeleke unxibe ijezi leKaizer Chiefs siyakuthuma kwakhona akuphinde uyo-atheka phaa sibone into yokubana akho nto ingavela na xa uphinde wa-atheka nakule season. Khumbula kalo nto yokubana ke uPulemoti ngomnye wamajoni ebesebenza kakhulu phantsi kwesandla sikaNazarethin Napi uya phaa ekuthatheni kweKaizer Chiefs ke iNedbank Cup ebengamajoni bethunywa nguNazarethin Napi. uPulemoti udlale kakhulu iimetshi ezininzi phantsi kwesandla ke sikaNazarethin Napi. Yeke into yokubana ke ngomnye wabantu kamathuba ebewaphosa kakhulu kodwa ekuathekeni ebeatheka kakuhle umfana omdala. Emveni kokubana kuhambe uNazarethin Napi kwashiyeka ke abakhowutshi ababini beKaizer Chiefs uShadrack Kaze kunye ke noBen Yosef. Uyawacabaka kuthanda ukunqongophala phaa naphaa kumcimbi ke we-game time phaa kuPulemoti. Kaloku umqeqeshi nomqeqeshi ke uba nabantu bakhe. Khumbula kaloku into yokubana ke le ndodanyana ke yakwaNazarethin Napi ibisebenzisa kakhulu uWandile Duba kunye ke nale nkwenkwanyana ke yakwaPulemoti beatheka kakhulu ngabo. Xa kufika aba baqeqeshi ke kange bakwazi usebenzisa ke le ndlela esisitayile ke sikamlumzana uNazarethin Napi. Yiyo ke nalaa nto endiqiniseka iKaizer Chiefs ithatha ithuba elide ke ngoku ukucinga ngemeko kaPulemoti ngoba apho kule mizuzu yokugqibela izinto besezingasahambi ngendlela erayithi phaa kwi-performance kaPulemoti. Kodwa sibule into yokubana ke iKaizer Chiefs imanagement ithatha isigqibo sokubana ke iphinde imnikeze icontract onyaka oyi-1 umfana omdala aphinde ke angene azithembe aphinde umfana omdala ke azilwele indawo yakhe phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphuli oThabo Cele ke bashiyekile ngasemva ayihambanga nabo iKaizer Chiefs ke ibuhlungu ke loo nto ke baphulaphuli. uThabo Cele into yakhe ibuhlungu kakhulu ngoba umfana omdala othukile kange kubekho nto itshoyo kwinto yokubana akazi uye eSpain. Ubone nje iKaizer Chiefs imshile umfana omdala. Ezo ndaba noko azintlanga futhi ke azingeni kakuhle nasezintliziyweni zethu ngoba ke uThabo Cele ngomnye wabantu besicinga into yokubana usazoqhubeleka asebenzele iKaizer Chiefs ngoba ke ayisithi abagqibayo kugqiba imanagement eKaizer Chiefs akho nto singayenza. Baphulaphuli ningangena ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.